Korea kuyasami Pyeongchang imi nunatin nersut mahluk pekataput uilimi pekatasut apa Laila Saling health pipe imi ipasak angun niupok nag ingasaking itoralu aktok unam pekatasup kamalat imi angusano tulso si makak. Uagutin kultin nap. Sa pati pa kun naganuan na kanoor siyulak kinusinala ato atatiput isigin nasluwasi. Аллерлуиннар милли аллерниутеқассаагут меққаник инуусуттуаққаниллу кингуаасиутитигут аторнерлуисарнер акиорниарлугу накуусап сулинниута уллуттамааса тв-куттеқатиуккуллу ингерланнеқалеруттарпоқ Хенрик Томпсоннип меэраллуни кингуаасиутитигут аторнерлуннеқарсиманини исертууссимаваа соқ исертуунниартарсиманерлугу матумани илангутассиами оқалуттуараа Henrik Thomsen, Rodingiduanik Ukiokarluni Angum, Mikkinguasiutitiut Adonnerlunneqarqaarpoq. Taamaniduppisut oqaluttuaringiraai. Adonnerlunneqarnera pilluukiokkungilanga. Allaqqaamut naluvaluaakku qanorpissusissamisuungitsigiso oqarfiisarpaangami uagut isertugaatigiipput. Kingornadu Henrik Thomsennip Adonnerlunneqarnini pissusissamisortuungitsoq paasileraammiuk kangusulluni misigisimaleqpoq. Kangusunnera pissutigaluu ukiokkusimangilanga. Imminut kangusuutigisimaqaanga taamattumik taamani puiguinnarusunneruara eqqartorusunnagulu Henrik Thomsennip atornerlugaasimanini taamani oqaluttuarequsunneq ajorpaa pisimasullu sapingisamik tamannut isertuuniarsaralugit Investec woman sku henvenser taamani sumutsaafiginni sanerluga naluara isumaqarsimaunga kisima taamatut misigisaqarsimallunga isumaqarsimaunga ajornertorsiumut uunga tungatillugu kiornerarsinnaananga Der var nogen, der kunne hjælpe med det her problem. Henrik Thomsennip kuringiduanik ukiokannerminit, akkanirinik ukiokadernissamitungaanut, itakuttamiqanigisaanit, kinguasiutitiut atonnerlunneqartarpoq. Atuarfimmini allit, peqatigaluit uffarnissani kangusuutigisileramiuk, iqaarsaariaqataasarunnaarpoq. Jeg havde nogle lærere, der var sure på, at jeg pjekkede for idræt. Raasaariartanginnera pillugu ilinniartittisuma ilaasa kamaattarpaanga kisianne qarsaatigeqqeriaakku apriingisaannerpaanga sooq naversittarpungali naak taamaaliornissara saperiga Henrik Thomsen 24 nik ukioqarluni isertuusarinnikuusani siullerpaamik oqaluttuaraa taamani politeeqqarfimmut unnerluumik tunniussivoq maana inatraavinik ukioqarpoq Tämän jatunnollinen kannamme nelääni ilisimäisimäisen kukku. Ajattelin jo fiiänä tämä imäisen nao. Tämän ilisikä fiisimäisen näissä keluaika. Kisien nimen rahtuun ei onnut toisuva. Atunnollinen asemme on enum miid enum mut esikin tjumik äki onne anna kattoppo. Tänne pysyisään ilisimäisen lik inu Bob Nilsson amma neljy partsi tämässä. Ilen kuten siemme te kuakpu hinnaa ja atunnollinen kassimalluni. Aton narlunneqarsimanini kangusuutigalu isertuussimaga meqataamatu pisoqartillugu isertuussisanginnissaat anguniarlugu angayoqqaat qanerilorsinnaappat isumaamalillugu pingaartoruussugu meeqqammikineranniik ilisimatissalluu qaluttuuttuassalluillu soorlu marluni pingasunu kiuqalerninngaani paasinni talereertarput oqaluttuulluit kinguassiutitiu atortui soorlu mulleeraam niviarsiaraappat nukappiaqqap ussua niviarsiaqapi utsua tamakku oqaatsi paquminagit oqaluttuulluit allassusassaqarfiingissaat soorlu nalunguffat taannik assernneqarsimasut taakku allat attoqqusaangikkaat aamalu killisameqaangiinnerussa sortaamaaliortoqassappat Tämä on pingautikartoisu, okaluttuuttuessallu meera, pisungisannammat, ajotuliottuungimmat. Amma luo kanohluunni okaluttuunna kartiisiä luoppa meera, kunnusanna kartluunni, pingittonneni okaluttuuttuessalla, angajokkaani. Pasitsaat saa kauttemi uuvut sohlu meera atonnollinen kassamus pasitsaat sama utsi kuin meera lyki ottaa ja kappat. Tämä kannu okalussin naavapun. Siltä me kausipa hinnarimme
tässä mä koen arvoissa tämmöisen pitsin ja tunnissaan saman. Idua kun tässä kaa ällänyt. Tämä tullut tänne imattu. Se oli inaksimme sytyt. Pingarot kappu tokkisimme sumi. Ekkisimme sumi. Aamadu kanuuna. Uippallanani pissuissa kannissa. Aamadu meillä pingitarinan imattu. Aperksukattarnan pinnissa. Se oli asiaksuutin uokattu kaksin naavu. Merkät idät, nedungissa kappua merkät idät. Berjafissavak, Immaka akerliuniakuullun imalunni ippinnartumi pissusilersorsinnaavo oqaatsorlu oqaatiinngikkaluarlugu ummaannalinginnaasuminngaanni pissusilersuutigisartangaaninngaanni allaanerusumi pissuseqalerpat taavataanna eqiingaffingalugu immamalunginiangassaavo tahinnai oqaatiga taammani saafiginninnissami Safi, sumus safi ini seni nelusi malu. Tama tu ini si sumus kan ini sa agunyak lu kan oleh sini nafu. Isma apa siulam uhong nak hak nelusi mamasu madoni nelusi mambangu tama sumus safi ini seni nafu. Kisi tama vite tama ta inak si masu sumut pisu safi kak pungut aksatu ini si masa kada kut nelu nak tu saat startut. Wanidi merak nemi nafu ni tama tu atunga kak si mambangu ni inak si masu misafi sakangiku ni atuaktu nguni irinyak tisu ni safi ngisin nafa pingitoran irinyak tisu kisuariak tu sawo. Ama ismapa ulumikut kuya naktumik pasi sutiset asingit topesut sakumiyon nakangnikupot melkapisin natstafi nutungasut ama do atuaket melkap kanok timiminik pasi sinanaganik imato irinyut stelli tama matana kuya naktoyso tates ulumikut perjafisak naususimasaput Iya, negi upunga. Kita tak makan waktu periyafis sekarang waktu lunin. Sudi tak tusak tak pakpo, tak usak pakpo ama melkat. Asing itu cingu ima siora sang nak si manang mikto kama berkaklutik imat. Okang nisa minu sepiut. Iya. Tan nipis susan imiku ini sama sesit. Kau nak usak mangat tak kusin nais. Kau. Kartumi inisiasiomme blokkiojumi disimpaa via TVni. Ikuille disimaisuudu pysin kartupangutu minuusuttu politiit pääsin jäänärisen eläni. Tiumille sekanaa massiivämpi niitä tungainut sivitsomna katto. Aitottuhli saatukasuit ikuille fiusumarsut. Tän makkeiria luit, missä suit fiina kannansa innan narat politiit pissasjärsimata päät. Ikuille fiusumasohtu imapparisumik ikuille esumik. Kuiran rassimasok politiit uppannassisimäräät. Nunet sinne politiit unnallussäätitäänärsok ruupat. Raafin kanarumu tokapok. Ikuetletit simasudut pesin rattok inisiä suupekkaani. Inisiämi äämäislami. Ikuetletit sarasimasudut äämä pesin rattok. Unnallusissu säätitäisut. Idisimasit sisutikäät. Picture myself in a room in a house on a hill. Kalalari Nassotartok Simon Lyngö Amerikami Nassonaisuuttekkamut The Independence Music Awardsimut innersuun rappok. Simon Lyngö pnuutere liäkingutler The Map of Your Life poppimini pelaksonnomi pitäänet päädyt innersuun rappok. Piukkunna rattullu innersuun rannini Nassualaarin innertut tiguaa. Nuonnautis roissuaa, atakkinattudut juuaa, syljekkä nuonnarin rattamata. Tämän nami nuonnattua nattuok Simon Lyngö rappok. Nassonnaisen rattut New Yorkimi massip iina traavieni suautiina kasseput.
qulequtarput saassavarput koriyakuyallarmi Pyeongchangimi ukiyunerani uillimi galaalerpeqataasoq Laila Saling halfaapimi angunniunnermi ippassaq unnukkut unammivoq peqataasunit kingulliup tullinngurami ingerlaqqinngitsoorluni Laila Fris Saling ingerlaqqinngikkaluartoq kammalaataasoq kammalaatimi angusaanut tulluusimaaqaaq assit uku Pyeongchangimerput Assimilut takusinnaavarput 32 ukiulik Laila Fris Saling. Akulu Laila kammalaatai Laila ippassaqunnukkut nalunaaqutaqqulinut unammilernerani nuumiit malinnaasut. Nuanneqa ingam aallartimmat isigu immatsiterttamattal imaall pissangaaqat oqarpu imma Laila miillun pissanganerumug. Half pipe me freestyler luni unammilluni angunniunnermi Laila ingerlaqqinngitsoorpoq unammisunnimi 24usuni nommo 23ngorami Laila Fris Saling unammereernermi kingorna ima allappoq quyanaruussuat tamanu tapersersuisunut sistakuungilangami assut nuannerpoq takullui tamarmik allatasi quyanaruussua misigisarpuigunaatsoq tamanut misigitikkusunnaraluaqqaaq Laila ingerlaqqinngikkaluartoq kammalaataasoq tulluuteqaaq. Pakatsingiivippugut nuannaaqaagu tulluusimaaqaagut peqataammat ingammik aallaqaataanill malinnaanikuulluni taaval taam kusanartigisum angusaqartu tassami imaangnila eqqarsartugut tass normo itsinngortariaqaqmaan kisi uagutsinnu kuultsinnappeq. Piffissaq utertilaariartigu Laila Fris Saling suli unammigani unammiffissartik pillugu aperineqarami ima akivoq nuannertaruissuumaani illuni taal half five kusassam iruartaruissuullun half five ima pittaanerpaaq massak unammiffiisussaaq taas ayungittaruissuuq Pyeongchangimit Laila kammalaataanut nuumut periarta Kammalaataasummi uellernaartoq tulluusimaarutigeqaa Lailab sisoqartalernaaniit ukiut arfiniliinaat ingerlanerani taamak qaffasitsigisumik inissisimalermat Taamkingusitsigisukkut sisoqartalerluni torraqaataam angusarissaartigimmat piffistaam sivikitsigisoq aallartinnerani eqqarsaatigissagaat Laila Fris Saling uellertoqarnaani unammeqqissangilaq taamaakaluartoq timersortartunik nuannaarturusaqaqalluni oqaatigaa timersortartorpassuallat takulluit isiginnaarlunilluima taalunagiwaaqatigalugit qanoq aamma timersortartuni allani atasaami timersortartorillilaginiiratigi taa saar bobsledtertartut hokertartut imalun kunskoideluip tamakortorta allat takullugiaam toqqattoruyu taalua annaasiniartartut hornorut missaaniittut uyaasaqataappu timmisartullu aseqqukui nassaarineqarput timmisartup nakkartup uyarneqarnerasakkortuumik persernerani aernarnerulersinneqarpuq qulimiguullilli qaqqanut nakkarfiusunut alaasinngormat ullaakkut aallartinneqarsinnaasimapput meqqanut atornerluisartut akiorniarluit paavi siunnersuisartunik aallartitsivoq Kaduullit uqaluffiini meqqanik atornerluisarneq suli ajornartorsiutiginaqarpoq. Taamaammat siunnersuisartunik pilersitsisoqassasoq Paavi Franci paaliangiuppaa. Ilisimatuunik siunnersuisartunik saistananik ilaasuttaaffiginaqartoq. Taakku meqqat atornerluisartunut qanoq illersorneqarsinnaanersut uqaluffimmut siunnersuisassapput. Siunnersuisartunngortut meqqanut illersuinermut immikkut ilisimasiliupput. Meqqaallutilli ilaat atornerlugaanikuullutik. Kaduullit uqaluffiini meqqanik atornerluisoqartarnera 2014 mi paasineqammal suliniut siullermerluni aallartinneqarpuq tassanilu siunnersuisartuusimasut arfinimarluk maanna siunnersuisartuni aamma ilaassasut paavip aaliangiuppaa nunatsinnuuteqqeriaqutta
qaqortum politiqarfik illumu allamut nutsilermat politiqarfi toqarnit hunnautrissikkut naalernerniit politiqarfiusimasortum mannaqartussanngorpoq nit hunnaafammi fiassimili politiqarfimmi suliffeqartup suliffi toqqane eqqamasissarpassuaqarfiga qaqortumi politiqarfi toqarquna ullutsinni mikivallaalersimasoq inissiamut anginerusumut uunga nutsilerpoq Stina Ige, 1985 simili, tässä ukiut säätravingulersut matumasiorna, siullammik, allafimmiutut. Tavaru, 1985 simili, politiitut kaattu, politiikarfiani, atofiarpo. Isikkivi unna, politiikarfi, hämastasukulungilta, mitsin isikkivisti. Tämä on tämän makaisin armaapo. Makaisin sinä sai, aama, atlarpput. Kädämin on fiisen inguani, ketteitä, kädämin on pekasluat. Tähän esiin, että sinun kiikäille kiertsonnaan. Tämä on makaisin artissa ei maapun. Politiikka filmissä, kun politiikin on kodisunut, että filmi on ollut, mikä on saadassa mät ilmut, enkin osumut, nyt sannissa, piffissä on osumaa. Mä siis aina kattaa, että siinä me toppun. Niin minä sopui, me itse isä sinne, me niin isä sinne, enkin sitä. Sitten tämä on niin kuin tämä, mä en. Iluagusussa kaiku piffim nytään piittää. Kimne riikäs sammeltäis enikäisi kaffiin ikuuseen. Stinelli puditsee kaffiin, kun en ole soppi suonnit. Ekkaamisessa kaffiaa. Sannat siis lakittaa toisuun, että immit sinne perujuun pinguakitaan. Tupessaakit täytsi taanoktamattuja. Sannat soppa perujuun soppuun. Sydämme idäi, attonnaksinna sammata, puditsiit sudinamminni, riimanjärta ja rattapput. Sultitavut esiinkin toisua, vaan sydämme imänäänkin toisua. Sattitta, tämä esiinkin, että nukissa on tussääget ongelma. Tämä on se, missä ei saa pappapessua, sapnu ennassa pessua. Aise kutsumi aama puditsi raffiu pekkaa inuppessuik. Pekataan viisäänik, aakissuusifiin rattapok. Ja tässä sitä nuennossa itsekin saa pääasemmin inivien uslossa on edään inipaueruissu illukahvirekka neidatta pää. Tämä on uudellut mä niin näin fikin nipitä sottus esiin, että mä niin näin fikin sudiitsikin. Sudakatsikin semmoiset luppeja rutsalaisuut, ekkaamina kengit suunnille. Se on nämä ekkaset ämmäsleppuut. Sudakatsikin semmoiset ukiappahuissuani. Pyritsevät sitten itse asiassa pyritsevät kahvittaa, niin sen pyritään tuodosta uhkonnengit tuungille. Ja niitä sinne näkää, että uhlun kiinnittää, piffissä on kiinnittää. Kaakohtumi pyritsevät kahvittaa, saa pippua syvyt syviä, niin aito kahvissa on näkässä soppilassa otavu. Ni pakangit soraluarama. Prinsin naitan makkimi akagu ilisassaq nunatsinnilu aamma toqqaannartumik ilisaanera malinnaaviinaqarsinnaassalluni. Anera akagu marlungernermi koroniatuukkut toqqaannartumik nalunaaqutaq ullaassakkut allimanit qulingiluatungaanut aallakaatinneqassaaq. Kiisalut hoonni makkirittap uyatalu prinsinnariup 2015 nimi nunatsinnut angalaneranut atatillugu suliqatitta nunu ispositsinnip aallakaatilassia koonia itsikkut nalunaaquta unnukkut quningiluaqaqqanut aallakaatinneqassaaq hap danielissaagut koonia tiivikkut qiviarfik unnumut aamma aallakaatinneqassaaq qiviarfiup nalunaaquta arfinerpingasunut аллакаатиннеқартуссапсаммиссаваа наалаккэрсуинэрму тунгатиллугу оқаллисериасеқаамма қарасаасиаккут инуит наапиттарфиини оқаллиттарнеқ аққутисуссаллуни суффиаккарасла уннуссиорлуараси